Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no. Ntawm no yog cov nqeeb na, cov nqeeb uas thaum ub es peb cov laus lawv pheej hlais los mus vov tsev. Kuv yuav tham txog tus nqeeb no nws zoo rau yam dab tsi no yog. No yog cov cag. Tus nqeeb no thaum uas peb mob mob txeeb zig na, ces mus muab tus cag nqeeb no khawb na, khawb yuav cov cag li no, thiab lub pob kws liab, lub pob kws liab ces peb muab coj los txhiab tawg tawg paj na, ces muab xyaw rau tus cag nqeeb no coj los mus rhaub haus, ces nws yuav kho rau tus neeg uas nws mob mob txeeb zig, nws tso zis daj daj thiab thaum nws tso zis tas es kub kub nws qhov chaw tso zis ntawd no ces siv tus cag nqeeb thiab cov pob kws liab coj los rhaub haus. Thiab ib qhov mus ntxiv, tus cag nqeeb no nws tseem zoo mus rau yam dab tsi thiab. Tus cag nqeeb no ces zeem zoo rau cov mob nws lub duav, mob cov leeg nraum nws lub duav na. Ces siv tus cag nqeeb no mus xyaw rau tus cag uas zaub kab rau, tsis paub tias nej hu li cas, tab sis mas peb mus de kiag nws daim nplooj los no ces tsw tsw, muaj ntsis tsw tsw yam li uas tsw kab rau no ces peb hu tias zaub kab rau. Ces mus muab tus cag zaub kab rau thiab tus cag nqeeb no coj los mus tsaws xyaw rau cov nqaij qaib na, cov nqaij qaib dub, muab tsaws xyaw cov nqaij qaib dub noj, ces yuav pab rau cov neeg uas nws mob duav, mob rau ntawm nws ob txoj leeg uas nraub qaum. Ces yog leej twg nyiam no ces ho muab khaws cia. Thaum twg uas ho ntsib tej yam zoo li uas kuv hais no ces ho mus muab los siv saib puas pab tau rau koj. Es nyob zoo, peb mam sawv daws sib ntsib dua.